Masuk. Menang aku eh. Huhui, menang. Amadon, kami mau menantangmu. Aku tak mau berhadapan dengan orang yang sudah pernah kalah. Dong, biar aku saja. Baik, Del, akan kupercayakan kepadamu. Nah, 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 mulai. Bahasa Indonesia baku lagi. Ah, dah. Baiklah, kita main 20 karet. Kalian punya? Baik, kami punya cukup banyak untuk menantangmu, Amadon. Ini taruhannya. Ini kurang greget, Amadon. Kalau Aak berani, kito tambah jarak lemparnyo 5 langkah. Baiklah. Oh, set. Nah, aku menang eh. Amadon duluan eh. Baik. Yot! Wow, katek yang masuk. Seru ini. Tapi aku ragu Padel bisa menang karena karetnyo dikit. Ini giliran aku, Amadon. Ya! Ai, dah masuk no. Ai, dah dikit lagi. Bolehlah Padil. Dari jarak sejauh itu, dio biso ngenoi paku. Tapi caknyo Amadon tu lah yang bakal menang, Ak. Karet dio banyak. Gawat ini. Lemparan Padil tadi pasti bukan kebetulan. Aku harus lebih banyak lempar karetnyo.